Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, bia ni liŋ kɛ kui̱ Gambela. Gambela tëëkɛ lɛr mi ca lat thi̱n mi go̱r nɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛ lɛr ca lat gua̱a̱th mɛ Gambela, ca lat wä nɛnɛ. Kɛ cɛn, kɛ jɛn mɛyɛ bi ben ɛ tuɔɔk kä pay kɛl wä kä pay rɛw. I̱ wa ca lat wä ba wec Gambel ba jɛ gaŋ i̱ kɛ ko̱r ila tuɔɔk kɛ mɛy. Ci ramdan la kuäär security kä min di̱i̱t, rɛy wec kä Gambela. Maber Koor cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Jɛn i̱ ba gaŋ mɔ ba jɛ la lät. Ko thilɛ rik ti bi tuɔɔk kɛ jɛn mɛy in bee. Ŋa̱ckɛ jɛ lo̱ŋ ni ri ŋuan ni mɛy mi cɛ ben, thilɛ la tuɔɔk la thuɔɔk. La ko̱r la kɛn a tuɔɔk. A cäŋ cikɛ ko̱r i̱ bɔ. La bär kɛ jɛn mɛy la kɛn wär la kɛn ka mɛk bikɛ thɔr biɛl bi kɛn ka waŋ kiɛ bi kɛn thɔr biɛl bi kɛn ka mak nɔmɔ ɛ constant kiɛ mi la tuɔɔk ni ciaŋ. Nɔmɔ kɛl mi tuɔɔk kä Gambel ni ciaŋ mi cɛ mɛy cɛ ben. Mɛy ɛ gua̱a̱th mi la tuɔɔk kɔ bi gaat tin kɔn la gaat duël gɔ̱rkä. Tuɔɔk kä pay kɛl kiɛ tämɛ, la kɛn wä lɔ̱ŋ kä thi̱n. Kä jɛn thuɔ̱k Christmas kɛn mɛ mi ben ɛnɛ, bi dhɔl duël gɔ̱r diaal, bikɛ lɔ̱ŋ, bi na bikɛ wä dee wi̱i̱ni, bi na wä lɔ̱ŋ kol na wä nyuic kɛ many tamni, lakin la gaat Nuɛr wä nyuic kɛ many tamni. Bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ jiɛn bikɛ wi̱i̱ni te nan nan wi̱i̱ kɛri la wi̱i̱ Nuɛri bikɛ wä guɛl bikɛ wä nyɔk luny kä Gambela mi ci duël gɔ̱r kä cɛ, mi cɛ gua̱r ɛ ben kɛ pay rɛw. La pay rɛw wä pay diɔ̱k kiɛ pay kɛl wä pay rɛw kiɛ pay rɛw wä pay diɔ̱k nɛnɛ wä pay diɔ̱k wä pay ŋuan jɛn na kula luny jɛ kɔnɛ. Many tam la cam pay rɛw wä pay diɔ̱k nɛnɛ wi̱i̱ kiɛɛr. Ca lat wä ba gaŋ mɔ ba jɛ lath lät, kɛ dɔ̱ŋ ko thɛr yɛŋ mi dee tuɔɔk kɛ jɛn mɛ ɛn bee. Nɛmɛ kɛl mi ca lat ɛ kumɛ Gambela ɛn tämɛ. Cɛ jiäk gɔaa yɛ, mi gɔaa, ko dee kɛn wec dee kɛn a gaŋ. Ɛnɔ. Ko ɛn Gambela thilɛ mal la thuɔ̱k cɛ mɛ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ti ko̱r ti kɛ thi̱n ni ciaŋ ko nak ɛn Nuɛr ni ciaŋ ɛ bɛr. Nɔmɔ mi di thi̱n. Mi ci kumɛ Gambel bä jɛ guic ɛn ɣöö bɛ ko̱r, mɔ bɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ ran la Nuɛr ya nak kɛ jɛ. Mi gɔaa cɛ jiäk gɔaa yɛ. Nɔ go̱r kɛn ɣöö bikɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ thi̱n ɛn ɛmɛ ɛn kumɛ Gambel. Kumɛ Gambel, ta̱a̱ tëëkɛ jɛn i̱ wen. A jɛn kɛn ko̱r kɔn ŋäc kɔn la ko̱r kɛn tuɔɔk ni ciaŋ. Mi ca luäŋ kɛ cuɔ̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ bɛc ɛmɛth. Kɛn ni diaal a ti, mi ci kɛn, kiɛ kua̱r Gambela, mi ci kɛn rialikä la thuɔ̱k kɛ bi Gambela bɛ gɔaa. Thilɛ riɛk bi lɛ tuɔɔk Gambela. Dee ram mi gɔaa lɔ̱ŋ cɛ diam bi jiɛk jɛn da̱a̱n a go̱r kɛ Nuɛr community bä, nɛy ti kɔn la Nuɛri, kɔn Nuɛri kɛn ti kɔn la nak ni ciaŋ bä, rɛy kä Gambela. Ɛmɛ thi̱n. Ɛnɔ. Ɛ nyɔk kä Gambela bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ bä, ɛ wa, kɛn ci kɛn lat ni ɣöö ba ley ba kɛ gaŋ. Ŋäc kɔn, Gambela tëëkɛ gua̱a̱th dan ti ley diaal tekɛ thi̱n la Gambela region. Gua̱a̱th ley ni tëë thi̱n kiɛ park dan ti ley diaal tekɛ thi̱n, ɛ wa ba kɛ gaŋ bä. Ci muktab dan ɛn, tɛn wi̱nɛ mi cikɛ ruac kɛ ta̱a̱ mɔ nɛn ɣöö dee ley dee kɛ gaŋ kä Gambela. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö Gambela tëëkɛ ley ti ŋuan lɔ̱ŋ, ley ti ŋuan ti te rɛy ruɔ̱ɔ̱pdɛ. Tekɛ kä jɛn park Gambela min di̱i̱t, nɔmɔ mi ca lat ɛ kumɛ Gambel kɛ bi kɛn la lät. Rɛy wec Ethiopia bä, tëëkɛ mi ca lat, kä wec ɛn cual kɛ Guji kiɛ wec, Guji mɔ, diɛ wec Oromia mɔ, diɛ wec Oromia ni, kiɛ, ya, wa i̱ ca ŋa̱t i̱ ca jɛ la̱t thi̱n ca cɛrka kiɛ machine dɛp kɛ mɛ la dɛp, lɛt mɛ la dap rialikä thi̱n ci kɛn rialikä. Ya, wec Oromia wa ci Doctor Abiy Ahmed cɛ wä thi̱n, kɛ bɛ dap mɔ la machine lat kɛ dap kɛ jɛ. Bɛ jɛ wä rialikä kiɛ bɛ jɛ wä nɛn kɛ duɔp ran ca rialikä jɛ lo bi kɛn dap ni bi kɛn kɛ cua kɔk. Ci kɛn bi lɔ wä raar jɛn duɔp ran kɛ rialikä jɛ. Wi̱i̱di kɔn ti kɛ dap ti ŋa̱ckɛ lo̱ŋ ɛ Gambela kɛ Dima kɛnɛ wec Bär, kɛ Majang zone la, Abobo, Majang zone la Tinish Meti, ɛ wä kui̱c mi, kɛ Dima refugee camp, kiɛ Dima, ŋäc refugee camp Dima, kiɛ Dima mɛn te piny Gambela bä. Wa kɛn guäth kɔn ti kɛ dapni. Kɛn dapni tɔ ba ka kan kɛ ba naŋ nuini mi. Tɔtɔ kɛ resource ni Gambel. Dundo cikɛ ni rial ku benefit thinɔ. Cikɛ nɛy diaal kɛ bär ku benefit te nɔni cäŋ ni ma lar ɣän jɛ tëëkɛ resource ni. Thilɛ mi jɛ kɛ thi̱n mi lar jɛ ni ɣöö tëëk mi jɛ kɛ thi̱n ɛ Nuäri nɔ dɔ̱ŋ dee ka bär. Nɔmɔ yɛ kɛ rial ci kɛn machine mɔ, machine di̱i̱t lo̱ŋ ko bɛ da̱a̱p ni bɛ kɛ tɛth. Cɛ nɔmɔ cɛ jɛ guil thi̱n diɛn ni wur mɛ ɛn diaal tekɛ thi̱n kiɛ nɛy ti kɔn tin te lat kɛ machine mɔ dhɔriɛn. A jɛn la tuɔɔk kä kuäär la dhɔriɛn la ja̱ rial ɛ kä ɛn nɔmɔ cualɛ machine mɔ cualɛ YMG, ɛn cɛrka mɔ cualɛ YMG, kɔ bi ba tɔ̱tɔ̱ ba kä tɛth thi̱n kɛn da̱a̱mni diaal, ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ci kɛn lat kɛ jɛ. Ba da̱a̱p ba jɛ läth kɛ thi̱n bɛ jɛ lär ɛn gua̱a̱th ɛmɔ yɔ bi kɛn yɔ kuakä yɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p ni kɔ da̱a̱p ɛmɛ di̱i̱t, da̱a̱p kok dee di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n tuɔɔk Gambela. Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɛn kɔn in ti ci ri mi ŋäc ɛn ɣöö tëëkɛ rɔl ti ci tuɔɔk thi̱n ŋotdɛ. Kɛnɛ ni wee gua̱a̱di, 'cause ŋäc kɔn ɛ rik ni ciaŋ la kɛnɛ bi wä na kä Christmas. Kɛ bɛr ci kɛ rin rial kä jɛn kum Gambela lar ni wä to ɛ bi kɛ na bi kɛn kɛ gaŋ, wä kä mɛ mi bi kɛ gam kɛ rial kä, bi kɛn deny bi kɛn rial kä. Guäth kɔn la na ma la nakä thi̱n ɛlɔ̱ŋ, kɛn bus station nyiŋ Nuäri, kɛn kɛ Itaŋ guäth kɔn tin, ce̱tkɛ guäth kɔn tin ti kaak Nuäri ba tekɛ thi̱n ba kɛn guäth kɔn la Nuäri la mal wi̱i̱ jɛ kɛ thi̱n ɛ bär. Nɔmɔ kɛl, kɛn bi kɛn ga̱a̱ŋ bi kɛn ɛ thop mi, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi dee kɛn la lät bä gɔaa yɛ. Kɛ ɣöö nɛy diaal pa ci kɛn ko̱r, ci kɛn ɛ go̱r nɔ dee naath, dee kɛn tëëkɛ tëŋ mi gɔaa. Ɛ jɛn naan go̱r dee nyuak yɛ kɛl kɛ kui̱ Gambela, thilɛ lɛr mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ bi nyuak yɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ben ilɛ nöŋ lɛr dɔ̱diɛn mi tëë mi ci tuɔɔk thi̱n, ɛn bia te man.